Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík, 6 mac, 2024. Toi zibá niki añárar Mistar Nur Kamal bái asé Indiyar mazé. Toi Mistar Nur Kamal báiyor hañsé bídiyo gán tulá zar. Kiyólla buli hoilé yar age tinbar operecon goijjé, feçor mazé kensar. Toi góror mazé fail lagai aibá sibi dil mata goré. Toi abar operecon gorá forer. Ehón añí Bangladecor Kutufalong kemot así. Toi aró 80-90 házar tiya lage Dhaka mazé zaiyóre operecon goitté. Toi onora soón. Ibá engori kúli fela fare. Toi ibá taré abar óde keillá no ya fot ibá sibi diri mati diri, toi onora toi feçor mazé kensar, golar mazé ibá fail lagai ibá sibi diri ere mati. Toi yar age tinbar operecon goijjé, yar operecon gorá forer. Toi ibáttu abar zagói. Toi onora zeduggún niki añárar murubbi ókkol asó, báiyain ókkol asó, bidecór mazé maa boináin ókkol asó, onora añár biyaramman saiyóre onora operecon goríbolla kissú zodi foicá gorí modot gorí faille añí operecon gorí faijjum. Toi añárar Mistar Nur Kamal báiyor hañsé bídiyo gán diya zar Indiya. Toi añárar Mistar Nur Kamal báiyor dara hoó zar diriya. Toi one zeddúr fare eddúr añár bídiyo gán one channel mazé tuliyóre. Ar zedún báiyain ókkol murubbi ókkol añár bídiyo gán faiba, zeddúr fare eddúr share goríba. Onora zodi faron de tákire 5 tiya, 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya, ze zettáran fare ettáran añár biyaramman saiyóre onora modot goríba buli acá gorír. Toi añáttu uggúa zorfa asé. Toi añár zorfa onora siyór boni zaiba, añí siricán gorí no faille gom goron na Allah, onora usila 10 laçi ekkur fuza zuwa. Toi onora zodi endilla kucíc goron de tákire añár operecon gorí faijjum. Toi biyaramman beci dhor, onora soón. Abar ziyól yar age tinbar operecon goijjí, beci hosto faiyí, duk faiyí. Toi yar Dhaka mazé siricá goríbolla za forer. Toi añár lombor gán onorare bídiyo sáte dir, 01992258241. Añár lombor gán ere 01992258241. Ibá ere añár mobail lombor, WhatsApp asé, direct kol maille faribá. Toi añár lombor ibár mazé bikac asé, Nogod asé. Onora zodi saire faribá, añár siricá gán onora hól gorí faribá, gom goron na Allah, onora usila zai. Abar ziyól ziín niki onora sokka horat goríben táki fore ze, toi onora añár biyaramman sai, ze zeddúr fare eddúr añár bídiyo gán share goríba. Zedún guruf bát asé, edúggun mazé share goríba. Onorattú zodi bála lage de tákire añár biyaramman olla kissú musaada goríba. Abar beggín dhaktar hagos onora soón. Beggín siricár hagos ze onora beggín soón. Beggín siricá uggúa injection 30,000 tiya dóri maijjé eçé. Indiyar mazé 6 lak tiya siricá goijjí, yar age Bangladecor mazé 6 lak tiya siricá goijjí, aijjó gom no óiye, toi abar operecon diya foredde ze. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.